Хакасияның хазых министерствозы паза имҷілер профсоюзы акушер тоғызын кӧдірер, чиит улусты аны талирға кӧктіре алар паза постың чахсы опыдынаң ӱлезер оңдай пирер пӧгіннең республика синінде ӧнетін марығ иртірче. Иң артых акушер атха турызар ӱчӱн пастап постың тоғыс орнында таллағ иртіп аларға кирек. Аның соонаң марығның ікінҷі чардығында теория сурығларына нандырарға паза ағырығ кізее полызығ пирерге киліскен. Полған на тоғыс пос саринаң аарлығ, че акушер тоғызы най ла нандырығлығ, ол пу ах чарыхха наа кізілерге килерге полысча. Аның пілізінең, сибер тудынызынаң паланың паза іҷенің хазии-кӧні палғалыстығ. Пу тоғыста иң артыхтары сигіс кізі республика маринның халғанҷы чардығына сығып алған. Оларның пірсі Асхыстағы имнег туразында істенче, аның адын арачылаан. Піс чыл сай араласчабыс, пӱӱл пістің акушерка пала таптаҷаң турадаң Чаптыкова Елена Геннадьевна араласхан. Чахсы марығларға читкебіс. Пӱӱл сағынчабыс, ой, тігі чылға ещё лучше, ниме, аралазарбыс. Сағынчабыс, хаҷан даа мағат чидіглерге чидербіс. Марығның халғанҷы чардығында акушерлар постың чайаачы оңдайларын кӧзіткеннер. Утып аларға прайзы харасхан. Чиңісті тізең перинатальный кіннің тоғынҷызы холға киріп алған.